West Karbi Anglong Hamreng Congress Party atum armung kachejeng. India President Afan Kapanong Apim Poralo West Karbi Anglong District Commissioner Afan P. Pajirda. BJP Party Marte RSS Atoma Kemang India Constitution Kiwa Pride Afan Kabor Ialong Dr. Ambedkar Afan Kapinre Maput Hak APCC Lapen WKADCC Atum Pen Sodakpen Kapinre Pon. India Union Home Minister Amit Shah Pen Dr. Ambedkar Afan Kapinre Mampar ta RSS Atum Pen India Constitution Kiwa Pride Kemang Along Komantuneta APCC atum chekoidun thekte ilapen chisong pon bomji posi West Karbi Anglong Hamren rong Sophia long Jinthong Congress Committee asai hem along DC asai hem an armu chedengpen Kapanong Apim Poralo Additional District Commissioner Rakhya Pradeep Kumar Gupta Ariding Pajirpon Union Home Minister Amit Shah Afan Arpupen Basun Veknang Jilapen Bharatiya Janata Party BJP det Kachari Kechok Chi Putwar Sudinghang Taram Ponsi Isamjin Pen Pachun Ponlo Jame Kedeng along APCC Chairman Baba Bora Umesh Teka APCC Secretary Pen Chenglok WKADCC Maipu Jatiram Pator Chunbang Satto Singh Teronatum Chitongdun Sikado Kawe Bang Pharo Sose Armu Chingrum Si Pimpura Lu Pipa Jerda Hamlen Ben Jonas Tengrong Hang Report Time News Difu Nale tum chini Karbi Anglong arlo non ilituma Karbi 6 schedule dangi priya phanta BJP sarkar tum non sigbom 125th amendment ajoine pen 6 schedule aphan nangi priya aphan kabor il tum theglong lapen India adang thepi kedo Dr. B.R. Ambedkar ke tok ateng bensi India kachari aronolo ilitum kelong lapen 6 schedule ilitum kelong Karbi Anglong 6 schedule kelong ta B.R. Ambedkar joine silitum no sitame laso Ambedkar aphan lang potsi pini Union Home Minister Amit Shah sonson ke alang liphan ki putok ki purem lasi lake nilitum Congress Party penge chedon theke athema laso alam jongsi nilitum chedon plotes ilitum dak Karbi Anglong ke 6 schedule nangni polam silitum bangke tin rong po non akapreka party tum dak ilitum theglong lo ladak bangke 6 schedule apu thak isi ai tax ge ban non BJP government atum dak Karbi Anglong team Karbi Anglong punon tuliram hong hai kachari labangso BJP government tum mangke mane 6 schedule aphan ki free a step sigedeng jai ka thar dak sike chedondun joyentorong pita dak sike chedondun lalo pulonde ile tum nalu dampo Karbi Anglong ara tum nalu dampo lasi patir pie bangre lasi Karbi Anglong ara to aphan 6 schedule ki free samap aphan koson magabori India long ta akaprek ST SC lapen akaprek backward classes akaprek laso constitutional right mukhata kapawai phansi BJP government tum sengbom sigbom boribom lapen akit hepialam banglahan lo je Indian constitution phan ke clear joine si pineke B.R. Ambedkar phansi kipu apong Ambedkar pur lapa an nang tum arnama phan amen enlo bosonde uwe troxi nang num sining song si dolong he pusiki pu mate lasi ile tuma nele BJP to man tham dagi pudagi yang tum anglalo B.R. Ambedkar ke arnam thek sose ate Karbi tum ha ambeka pe prang malo pini doctor na pen lo man long Karbi tum engineer na pen lo man long lalomati bhari officer koson si Karbi tum lo kelong koson lo loge char lo long po pini mane master degree lem lo mane graduation lo mane PhD claim lo mane professor man lo Karbi tum lo so avar sai malo pi la so var sai ke Indian constitution na pilo Indian constitution jo inisi ilu tum la havar sai long lo la pen la so Indian constitution kikim mangamalo lage B.R. Ambedkar lo lasi nile kadu kawe Karbi Anglong arlo ke do asitina akapreka khai aphan pudamde dal hai je semen inglong so phana bangke ilu tum kelong nangi 6 schedule right bangke itum do thip nangi lapen laso kache song ke nil tum pangcheng lo Congress Party benke lapen la dak to war aklong pen ilu tum pangcheng lo up to parliament ilu tum la so mang che songi lapen all India se ilu tum che songi do kok song thom do kok song andong do ine nili labang chini ne he sitame ke chengmen ta APSLC tume chokche je ai kathar kachari APSLC tum pulo alang tumke hadak non ke state government tum BJP tum mang pulo 125th amendment long mangalang tumi pula hello mati je 6 schedule long mane 5th schedule administration lut nahi dadak free nahi pu 6 schedule ki free phansalang tum kaning je sitame
la solong bangke pura jai ka thara bang ta nije lo ni tumke hada ke gram panchayat pulo Karbi Anglong amen lar phaknang servan ke puna pu servan ke jai ka thar chini ma servan ke pifansi pulo jai ka thar chini ma chini ni lasi latum la owe kimi loge theka owe kimi aphan pedangan towar manghu ke ja pondolo lasi la bangso towar manghu ke ja pon bangta la nil tum jai ka thar ha phan punon BJP phan punon Karbi Anglong owe kimi aphan towar kangram ja ponri pamanghuri la so bangsi nil tum pulo la pen la tum chebohong lo leadership bang chebohong lo la pen BJP pen APSLC ke klangdak lo mati hala 125th amendment long jai ka thar ke don nun mane pilo BJP pe APSLC ke isiber lasi latumam bang kache tonte dota hai pena political gimmick dota hai game dota hai kopena policy dota hai muni fan pamanghu ye fan athe non klangdak lo mati sik sidul apu thaka attack ke BJP la pen APSLC tum chingrum petsi sik sidul afan ka attack la solam klangdak lo mati lasi la solam chichini si non bang ka pregana tok reclaim lo lanchol Iltum kewang pulang te people ma pulotang te iltum ke damtang alang litum laso Amit Shah kaningji alam tum Dr. Ambedkar phan laso ke pinrem constitution alam aputhak alam posame lasi ilitum laso bangke iltum niai long nangji justice long vek nangji laso puthak sin iltum postame Assam Pradesh pen nangke toy in charge mate observer alangli कैसे नाम तो उमेश डेकासार फान पोसामे नांके टॉय पेन पिनी लादाक इलतुम हमरेन इलतुम डिस्ट्रिक्ट अलोंग वेस्ट कार्बी आंगलंग डिस्ट्रिक्ट लासो इलतुम डीसी ऑफिस अलोंग लासो मेमोरेंडम नां पिलो लासिन इलतुम लासो पुथाक इलतुम जस्टिस लोंग मिटिक इलतुम सांगसे पिपन बमेला लासे अलांग इलतुम फान लासो डीसी पेन पोसामे लासो मेमोरेंडम आलो पेन इलतुम लासो हादाक इलतुम दिल्ली सेंट्रल लोंग के पाली जे फान पोसामे अलांग इलतुम तमे चोंगहोंग दिनो लालो bangke nil tum isi pudam nang pelon te nil tum West Karbi Anglong district pen hoi lo la pen bangke ladak Chinthong block pen hoi pen se patir pipon lo